Si jasemet pen abangke pherangke klembang pu do-an atum aphan sitame nelitum ahin pen kiro party kilo apor chipi pen dak nelitum along nangkokri apor. Te pini jasemet pen pherangke aphan kachokha athipi alam lapu helo. He asap ajirmi nangkokok, kedamtang ningkan isi sose nelitum longle alam kelonglok si nelitum chesonglo, dak prekjam asong pensi klem rapetlo, prekjam Karbi Anglong along ning theklong along penang asong atum si klem rapet chesong rapet si pini vangbomlo. Te halaso asong along karjap abangke ongdung penang atum abangke mane rat asai klembang pu, komane social activist, tangho komane jongjung, komane rat chari along klembang dolo, komane prekjam along ason atum dolo. Te ongdung atum abangke rat asai keklembang pu mane jongjung social activist atum ta penang an atum do. Lasi nelitum non nang nang pulotangte jasemet pet labangso chesong vangbomlo, non halaso kachesongbom kevangbomlo pen ke konane konane abangke nelitum bidi langno pen ane kachesong nangpabok unji ba abidi ta komane keklembom atum dolo, komane ke bidi langno pen pine kachesong nangpabinji mane kachesong nangpamiliji pu abidi pen komane komane atum keklem atum dolo. Halaso pen pini ilitum chesong rapet nangbom ta komane atum abangke pini ahut isi CM aphan chokche heno pu kasorsa lok atum abangke pini abangke CM aphan archurong, CM aphi dunrong. Pini ahut isi longle phelang karaikom nangpo pu pen kehang kasar lang atum abangke pini abangke CM aphi si hon tung pen pini abangke CM la aphi abangke dunrong, halason si theklonglo. Lasi penang dak akesung kakeboi dongbom pen nelitum mathalo, pini song along pen si ke rat asai klembang pu atum abangke pini ilitum abangke komane song aphan chikisi pini ningkan isi sose tame chesong vangbomlo. Lasi pini jasemet pet ke PGR VGR kachesong a-team atum hala le kaprek dolo, sitame hala PGR VGR kachesong a-team along abangke ongdung abangke ilitum la rat asai klembang pu jongjung ahin pen karjap atum social activist atum ta penang an atum do. Lasi halaso abang pini nelitum penang atum pen chingki chethan chingvai pen itum abang cheparai-iklo. Pini rat asai klembang pu atum do-an atum tame pini komane asong aphan chiki kepin pen, komane asong aphan along chepa-ok dunde pin pen ilitum ladak tame rat asai klembang pu atum do-an pen song pu ke kalita isi ahamphang. Song Karbi Anglong along song dopiklo, song mehang pathekpiklo, song parjappiklo, tame pini song parjap do-an ta pini amen si irkok chot pini halaso song abang nahok ta akenang lapen rat along akerap ahason nang theklongle si ong nangkok pusi nelitum ke song keseng pu pen ke rat aphan pamanghu-he. Pini song akimi keseng lapen song akimi amahang kapathek pu rat aphan itum halaso abang pamanghu-he. Hala aphan itum than lapen laso alam abang itum lam kevang la tuen ingtungte. Lasi non abang ke jasemet pet ke nelitum abang ke isi ahamphang. Isi ahamphang abang ke ladak komane ke rat asai klembang pu, ongdung ke rat asai klembang pusi dolo, komane ke rat chari along klembang pu do tahailo, komane kaprek kepini asong along keklembang pu do tahailo. Lasi nelitum jasemet pet pini ladak isi achatai, isi ahamphang, isi ahamphang ladak ilitum kesik lapen isi achatai kapinchong pon labang ke Karbi Nokbe Ahamphang pu chihek pen abang ke KNA. Laso KNA mane labang ke Guardians of the Karbi Homeland. Lasi Karbi Nokbe Ahamphang along jasemet pet pini isi ahamphang abang pinchong ponlo. Laso ahamphang pinchong pen ke komane rat asai klembang pu dokok tahai, komane ke party along klembang pu dokok tahai, komane parliamentary platform along karjap abang dokok tahai. Lasi alanglitum jongsi komane mo election along jongsi party along klembang pu lake mo apor lo lake election ako along abang lake mo arjapdun, party akam jongsi mane klemji hala klem lake dak ke itum pudun thai de. Te laso rat Karbi Nokbe Ahamphang jasemet pet la KNA athepi objective abang ke jasemet pet ke land and social responsibilities. Land issues and social responsibilities. Athe Karbi Anglong along ke jut un-e, pleng un-e, penang dolo kesung abang ke Karbi Anglong socially, economically nang nahok le lang tame ultimately abang ke akesung lapen isi declining isi motion along si kedo pusi sitame la ilitum jasemet pet main objective abang ke land and social responsibility. Social responsibility pulotangte Karbi Anglong lo department along le langnoi, medical along le langnoi, nang education along le langnoi, socially langnoi, nahok along ta akechokche lapen akelele saise si itum ke-ong, akechokche saise. Lason thotsi non ilitum ke long just sitame laso pen anpar abang ke akeso api kopilo pulotangte halaso akeso api vek abang ke longle helo jasemet pet ke. Pini longle pensi mane voter list longlo, longle pensi mane PRC longlo, longle pensi trade license longlo, longle pensi pini angkang pi chepahem pu longlo Karbi Anglong along ta, laso alongle ajakong kipi dada ajoine si pini Karbi Anglong abang ke nangkiri rangrang asonsi mantheplo. Pusi nelitum rat asai klembang pu, abang pu atum do-an atum jongjung karjap pen itum ta kaprek asong along cherapdunde, rat chari asong along cherapdunde atum isi ahamphang, labang ke kachesong pon-iji aphan isi ahamphang. sikar japji, lasi laso along abangke, komane longle kacherai, komane Karbi akhei aphan keber, komane aphan kelangrem, komane longle kithi, komane kacharli ahin bonoi, lahai angkangpi along abangsi dak mana japot ke jasemet pen abangke social responsibility and land issue. Hala abang jasemet pen objective ke, objective. Laso angbong pen ilitum dak la kopima itum song ahin pen itum a-objective abang laso declaration abang lake ilitum pi-etlo. Organization mate ilitum labangso organization pulo sitame isi aham hang platform mate isi a-front. Laso front ilitum jasemet pen a-objective a-declaration abangke ilitum laso ajai mek abangke klardak pen ilitum labangke song, ilitum aham hang ahin pen abangke pherangke atum anta la kapachini kalau ke rat pen lapen ilitum dak social media along tame ilitum a-platform pen officially Karbi Nokbe Hamphang KNA a-page along tame labangso public declaration labangso objective abangke labang chipipo lapen jasemet pen lasi athepi pini Karbi Anglong atok anu kedo-an atum tame isi abangke lalo, pini laso Nokbe pu atengsi Nokbe a-ot atengsi manpo. Nokbe atengsi manpo pini kachesong kachar kakarjap along pini karjapdunji koso angdeng tong kachesong ini tame labangke ingsamjin pen karjapji atum kalilo. Ingsamjin pen pini komane along keremdun, komane along kachere lapen komane pen kaphere pu atum kali laso Nokbe ahamphang along karjap an ason asongja Nokbe atum an ke lasi laso ahamphang along at ong karjap an atum abangke Karbi Anglong along labangke tomon ke-erji labangke japo isi apor ke. Pini laso Nokbe ahamphang pensi ilitum jasemet pen abangke pini la non longle phelang jase hala PGR VGR kachesong le hala le isi angdeng tema. Lasi hala PGR VGR kachesong along tame hala dak abangke pini Nokbe ahamphang pensi pini neli Litsong Rongphar pule punoi, pu alangli Babu Sing Ronghang pule punoi, pini komane Harsing Hanse pule punoi, tame ilitum dak apitung do-an atum abangke laso ahamphang isi dunpo. Lasi pini la Karbi Nokbe ahamphang, mate Guardians of the Karbi Homeland, laso along abang, jasemet pen abangke a chief convener abangke rat pen itum dak chingvai pen itum dak bang pharo, bang pharo isi ra poke, bang pharo hini armu itum dak, pini initial pini non apor jasemet pen, la apu kedengvek kedengvek atum pen itum chingrum chingvai pen, chief convener abangke neliphan si nangpekpon-iklo. Lapen jasemet pen, lapen anpar convener abangke ilitum Babu Sing Ronghang akehai masi alangphan si pekpon-iklo. Co-convener abangke ilitum dak Ojoy Enghi akehai aphansi pekpon-iklo. Lapen dak penang an arpu abangke non East Karbi Anglong District Committee lapen West Karbi Anglong District Committee lapen Central Committee tame pini ladaksi, laso bitung abang ladaksi pini si pon-ikdetlo. Lasi ladak pini abangke Central isi a-team dolo, West Karbi Anglong isi a-team dolo, lapen East Karbi Anglong isi a-team dolo. Tame laso abangke jasemet pen lake kachesong karjaponji aphan isi achatai mate lapen isi ahamphang si labangke manjodi lake kaprek rat atum ni kamathapon lapen ning kibipon halason nangne. Tame nelitum ha kecheng pen ta longle amen pen kachesong arjap pen ke kekroikre nai song keseng lapen isi abitung kesong ke, keseng kekroikre nai ke lake nelitum si kekroikre nailo. Ke non laso apor abangke konane konane katikuk, konane konane ruling atum pen tame akehai Tuliram Ronghang kacharlipon Team Karbi Anglong atum konane konane bidi langno pen nangpachesonglo dak, nangpachingrino dak, nangparjaplo dak, nangpaklem nangpadamlo dak. Halaso sai jokje apot abangsi pini abangke nelitum dak rat sai klembang pu atum do-an tame isi abitung lo pulo tangte ardi do jati. Kachehang siksak selo, kachingki kachethan siksak selo si, rat sai klembang pu atum ladak ining kachechor thirklong thirklong atum chingri chingki chethan si, pini Karbi Nokbe ahamphang mate, Karbi Nokbe ahamphang mate KNA abangke pini ilitum dak pen isi achatai ahongjai abangke ilitum pamanponlo, lasi laso achatai ahongjai pensi kachesong angdeng abang ilitum abangke arjaponpo, lapen laso angbong abang jasemet pet ke-ot thipji abangke, la abangke longle aputhak abangsi ot thippo. Laso pen anpar kopine, ya, hong pen kevang atum nangkedo bor-i tangho, Karbi aphan kopine nangkelangrem nangkeber tangho, kopine social responsibilities along abangke nelitum abangke, kopine vigilant force asonsi nelitum abangke ladak abangke kelang chari abang padopon-iklo. Hala jasemet pen abangke. PGR VGR kachesong a-team atum non abang ke anghi avedet masi laseng nangkok lapu ma. Mante nanglitum PGR VGR kachesong abang non abang ke KSA and KSYC kalilo, non abang ke Karbi Nokbe ahamphang pensi chepatir piponpo lapu ma. Karbi non jasemet pet ke PGR VGR kachesong ke pini ke ladak KSA, KSYC chot kali, dak ong do kosong do. KSA do, KSYC do, KAPSA do, KNYC do ladak, lapen KAYA do, KYGA do, KAIDO do, penang ongdung asong atum ladak do. Haladak pini komane jongjong asong atum le pini ason kejapon kali, pini hala non mat ke PGR VGR kachesong ke non mat ke ahemphu avelang. Tame lason angbong tame pini komane komane asong atum abangke ilitum konane ning kebi lapuson dolo, athe non ke akehai a-Team Karbi Anglong kachari atum ke pini PGR, VGR movement nang kosonsi nangkeberji ma, kosonsi nangkachesong ameni abang nangpamet chokji ma pu halaso bidi si keklem ha pen tuni penta. Apotsi non la chesong bom bom mana konane komane lamthu lamdok pen kebai pen kethe pen non abangke chesong ra pen angbong ta konane idun banghini atum abangke keknam ason itum theklonglo. Komane atum ke pini ahut si Tuliram Ronghang kehai abang kangton kangchi abang ta longle phelang pajokje pu abang ta pini abangke CM kehai abang si arnam bukhong ason si theklonglo. Lasi isi apor lasi hala angkangpi alam matha-et pensi mo aphi jongsi itum komane mane aphan jongsi pini pen jongsi itum rat sai klem abang atum anta atum jongsi irisi misi vet jongsi chiki bisi vet dotip the pulo tangte kachesong ta bop detji lapen keklem kedam ta kasiksak dokok pensi pini abangke ilitum jasemet pen Karbi Nokbe ahamphang abangke la abangke patir pinangkoklo, isi atatai abang kok nangkoklo. Lason thotsi kedamji lang ani pen ta pini KNA ta dobot ta kaprek kaprek dak KATSSA punon, pini dak KSA punon, dak kaprek kaprek asong pen chingrumpet pensi lapusi song do-an party song from chipupe punon dak dohe. Halaso ating si klem ponpo. He la pini KNA abangke la abangke rat sai klem abang pudun kachesong kapatir pi collective isi leadership. Lapen apar tame isi ideology pa pen ot ponvet klem ponvetji aphan tangsi pini abangke isi ahamphang abang itum dak abang sik pon itum pal. Non ephrang MLA election ta nanglengpomlo lasi nanglitum halaso ahut kopi asai si lengdunpo? Nelitum abangke non dak election apor, assembly election nanglelo, non panchayat ke lake Karbi Anglong ke aphan ke lake kali tema. Si mo election apor jongsi nanglero pusitame nelitum akemang ke jasemet ke longle jok nangpo. Longle jokdet aphi pirthe alale kaprek alam ta jasemet pen abangke chengsi longle jok nangpo ladak pini. Nelitum dak jasemet pen abangke Phelangpi arat dak pini ladak penang do, West Karbi Phelangpi pen do. Lasi nelitum hadak abangke arnivang si abangke che kebe parok surumen pini kedo nang kachingtang nang. Arnivang si ar kechepaklang nang, arnivang si kachetong nang, arnivang si kedam rap kejui rap nang hadak apotsi haladak ke non ke Karbi Anglong ihut si chesonglo, amei abang pakar-urlo pini kachesong thurthurlo, pini jongsi hadak chunchedetlo pulote Karbi atum ke nelitum hadak Phelangpi arat ke atum dak ke kereng abang cheturokji. Apotsi nelitum jasemet pen ke-ongdung pini dak nokbe ahamphang atum pen sitame nelitum ke komane party kopine hala abang itum abangke nelitum abang party dunde, hala abang langdunde, komane jongjong abang pusi mane party along keklemdet abang pusi pini ladak kedo pulote alangli ke pini penang party sai chiklempo hala dak nelitum dun athai. He la abangke longle lapen khei aphan keber along maksi dak abangke chejok unchotji. Politically extra parliamentary kaprek kaprek force abangke la abangke nelitum abangke chejok dunde. He nelitum abangke longle along konane kasiksak do, arnisi hejok tame itum theklong hadak tame Rongkihem alongle along komane asarma mate inut amarwari si pini keche kebi aso atum pini longle cherai bor-idetlo hadak. Cherai bor-idet hadak itum damdunlo, penang asong pen cheram si itum damdunlo. Halason pensi penap Uttar Borbil along komane mane Teron hem alongle dak kapajok nei do. Manja along dak komane Karbi alongle pajok nei do. Diphu along dak mane longle cherai bor-i do. Lason penang khei kesung along abangke nelitum ahin abangke jasemet pen arjapo. Lapen anparta social responsibilities pulote la socially konatsi kasiksak ma. Department mukha along konatsi kasiksak ma. Pini medical college lang nang pulo tangte Diphu Medical College ke lake monit kethenei isi medical college pulote Diphu Medical College lo. Pini laso Diphu Medical College lang nang pulo tangte refer isi hospital, pini medical college pu jong doctor. Assam angkangpi along pini amuke bang pen nai kapaphit nai a medical college pulo tangte pini ke Diphu Medical College lo. Pini laso Diphu Medical College aphan isi accountability lapen transparency aphan pini komat dak ahongjai abang pini ase chepatu abang kedo. Pini Team Karbi Anglong kachiribo pini Surjya Rongphar kehai abangke pini alangli Health and Family Welfare alangli medical inut EM lo. Sitame pini medical college lo Karbi atum ke last option pulote medical college itum Karbi atum ke tangka mahal kedo atum kali, lam kachingki kachethan ke theko kali, last option pulote konat do pulote medical college lo, medical college. Tame la-an ta keme pangkang aphan klem the, komane Team Karbi Anglong, komane jongsi sodet medet pulo tangte, la Team Karbi Anglong along, komane council kachet atum jongsi sodet pulo, laso isi abangke council abangke la boho medical college la kapangthirji nangle tong chamlorji. Sitame ning ra laso aphan kelang kadak kelang dam bibi. Komane sodet pulote kechengsi private along toilang, private along toilang, lang pe-oi pe-ai po halat pen anparta ladak kaprek, konane Dimapur ladak refer po, Guwahati refer po, haso si itum theklong rong. Lasi jasemet pet abangke la kadokave aputhak abangsi nelitum ahin abang chijong apot tame thihek pen abangke land and social responsibility lasi first preference abangke longle alongsi nelitum abang arjapon chipotlo jasemet pet ke. Kene along pini arpu chepekpon bangphu aphai pon pajut lo. Nelitum pini arpu chepekpon abang ladak abangke central team along atum bang koi bak doji. Lapen East lapen West Karbi Anglong a-team along kan bang koi koi bang nangchipik koni tame dak members lapen nang dolang tame jasemet pet arpu party pipon abangke nelitum ahin pen ko lapuson non abangke la initial la thirklong thirklong pu abangke bang ingkoi ingkoi bak itum la East, West lapen Central team along chipik ponlo. Halason thotsi members an abang penang dolang, arurim ta penang lapuson dolang, ladak Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong, West Karbi Anglong. Central team dopo, halaso along abangke ongdung abangke, jasemet pet abangke, pini ladak abang nangkarjapdun atum kachinine atumsi ke-ong lang, kacheklangkle atumsi ke-ong lang. Te non abangke Karbi Anglong along ke kachesong padu apotsi laso along keklem kedam kachehar jake Karbi Nokbe Asong along ke keklangkle atumsi ke-ongji. Lasi Karbi Anglong along mo jongsi kachesong karjaplo pune komat kopi dong hala ke nelitum mara chingki se. Komat koso arpu dong ke hala ke nelitum mata jasemet pet ke rat atum aning kehang pensi rat along karjap nangji kachesong nangji pu akin pu nokbe atum an abangke nangbar tok laso aklam along lapu jasemet. Kamtang apor la PGR VGR along dong, apang song chesong dong. Election nai tu non Assam Chief Minister aphan dak hadak si airport bidai tu kan. PGR VGR aputhak along abangke non isi alam abangke to isi alam itum pensi ahok pen ke reply pinai pulote pini dak laso hamphang kapathir, anujok kapathir along pini nanglitum nangkarju pusi laso abang ta neli lam karbi nangpi nangkokpo. Pini PGR VGR along Assam a Chief Minister kaningje abang hadak abangke airport abangsi vandetpo pusi kipu. Kechengsi abangke nelitum ahin abangke chorolo lapen welcome lo. Sitame nelitum kipuji abangke hadak PGR along le total 11,600 bighas dolo dak. PGR along le. 11,600 bighas along pen non longle kejoi kedo ke free land putangte almost 9,000 bighas. Lasi, nelitum kipuji abangke hala 9,000 bighas alongsi pini airport alongle abangsi enchot pulote hala abangke nelitum chekroi thekthe. Kalite airport vanvedet noi. Jongsi airport vanji pulotangte la PGR VGR alongle 11,600 bighas alongle 100% ka la PGR alongle nang utilize noi, then laso aphi airport abang nang establish noi, hala dak nelitum rat ahin pen kopi kosong deng nangcherapdun abangke, hala ke nangcherapdunpo. Pini hala dak